Bandolo o Kristo Yesu musango mbe na binyo. O nyola bonu bwa wenge dimalanga o kalata Mateyo bepasi samba mwemba mwaba na mɔ. Biyana di malanga esɛlɛ bisɔ dilɔŋge o nyóla eduba lóba mwěŋge na nginya bwaŋgá di sí ɗoŋgamɛn esɛ wǎ ɓosáŋgí mú dibúá na mutóɓa. Na nkinya bwaŋgá di sí ɗoŋgamɛn olondisɛ mbéndáŋgɔ sango di meŋgɛlɛ ndé jǒŋgwanɛ́ lɔŋgɔ oya ɓepúma ɓá ɓwǎm̀. Asango o ŋgwanɛ sɔwá ndé wé ɓutina mikanjo ndongo etiti sango je na ditongwɛlɛ njeya ndongo oya ɓepúma ɓá ɓwǎm̀. Obina moto epamɛ wásē na kekisɛ lá ɓoɓé tɔ á púla ndé ó keka ɓola ɓwǎm̀ yɛ́kɛ́ á mawúsa tɛ́ ndé. Asango o ŋgwanɛ sɔwá ndé wé ɓutina mikanjo ndongo etiti sango je na ditongwɛlɛ njeya ndongo oya ɓepúma ɓá ɓwǎm̀. Masoma ma ɓɛ́ na wá a mudiyɛlɛ bisɔ abéa bisɔ eyalaŋgɔ mɔ́mɛ́nɛ́ é ɗaŋgwanɛ bisɔ ó Kristo Yesu nyábundeya. Amen. Mateyo bepasi samba mwemba mwaba na mɔ óténé tila ɓɛná. Sétɔ moto tɛ́ nú máɓelɛɛ́ mbá ná asáŋgó asáŋgó mɔ́ ndé a mɛ́ndɛ́ jíŋgeyɛɛ́ ó janea lá mɔ́ny ndé nú nú māɓolɛɛ́ jémea lá tetɛ́ nyé ómɔ́ny. Amen. Bandolo o Kristo ka bana ba lóba ka Kriste esi malanga ɓɛpɔ̄n ó ɓeɓɔ́tédí ɓá moto, ó etɔ́ tá moto, ó eɓéyédá moto, ó júkea lá moto ó milɔ́ŋ mí ɓasí tɔ ó elɔ́ŋgi tɔ ó ɓeláŋgwédí. Ndé ŋgéná é māɓolɛɛ́ bisɔ́ ná dí wɛlɛ ɓɛ́ kristɛn, yé ndé seŋganɛ lásu lá lóba, niká e ndé ɓola lá ɓeɓoló ɓá Yehóva lóɓá lásu nú máneyɛ́ mɔ́ny na wásē. Múná tetɛ́ múná yeyɛ, loŋgɛ́ lá póndá na nyay na nyay á mambo ímɛ́nɛ́nɛ́ ɓéna ɓá ɓolá bisɔ́ ó laŋga joŋgisɛ lásu ó mulɔ́ŋ mwá makɔ́m dí ɓɛ̂nnɔ́. O ɓetɔ́tí tɔ épúlu dínánɔ́ dí wɛlɛ́ jálea ó mwembá tɔ ó dína ɓándolo ɓá mɛ́nɛnɔ́ bisɔ́ tɔ ɓá māɓolanɔ́ bisɔ. Eyala yá bóŋɛlɛ bisɔ́ ná jɛná dí kwálá ná asáŋgó asáŋgó ndé di sí ɓɛ́nɛ́ epólo ó janea lá mɔ́ny. Onyóla níka pɛ́ ndé kanín mbálɛ e tútɛ́lɛnɔ́ ɓɔɔ́ ɓá ɓá ɓená ɓá sɛ́lɛ́ bisɔ́ ó dúɓɛ ó jɛ́nɛ na láŋga ná jǐta láŋgedi ɓɛ́ lá ɓɛɓɛ na eɓasi dí mapɔ́tísɛ́ moto na lóɓa. Papá lóɓa ó ŋgwanɛ bisɔ́ na lambo tɔ diwɔ́ dí matiŋgamɛɛ́ tɔ dí maɓélɛɛ́ díná láō dí sí ɓɛ́ nyay dí mapɔ́tisɛnɔ́ ndé bisɔ́ na mɔ́ Yehóva lóɓa lá loŋgɛ́ ó Kristo Yesu nyábundeya. Amen. Nde nyɔ́ngí ó kwala na Papa Loba disomwa. Disomwa. Papa Loba disomwa. Na tongwia na ye yala o mabélɛ bisɔ óbɛ́ ɓadúɓedi ɓá iwíyɛ́ ɓá makekɛɛ́ na jɔ́ŋgwanɛ lá ndedáŋgɔ ó lóndisɛ njé na owá ó meŋganɔ́ bisɔ. Gbéá bisɔ ndedí na elóloŋgé é sí pamblánɛ́ bisɔ lemsɛ tɔ wɔndɔ bisɔ. Tɔ mísɔ má ɓato tetɛ́ tútɛlɛ bisɔ ó pulea bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́ sɔŋgɔ. Óŋgwanɛ́ bisɔ ó wɛlɛ ó jemba owá ka lóɓa lásu ndé na nú dí maseŋganɛnɔ́. Eɓánjá ó tên ndé jóŋgisɛ na ɓona mbásū ɓá masɔɓɛnɔ́. Odi á lɔ́ŋgɔ́ lámu yáō. Mikúsa na ɓána ɓá nyue. Odi á lɔ́ŋgɔ́ lámu yáō. Ɓaɓóɓedi na ɓato ɓá ɓeboa. Tetɛ́ ó di á lɔ́ŋgɔ́ lámu yáō. Mambóa másu, ekombo ásu na ɓadíedi ó ndɛ́ki yɛ́sɛ̄. Odi á lɔ́ŋgɔ́ lámu yáō tetɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ. Óŋgwanɛ na mú ɓɛ́ ndé mwembá mɔ́ŋgɔ ndé ná mú sí ɓɛ́ túmbá lɔ́ŋgɔ́ esɔnjisana. Odina la Yesu Kristo ndé di mákwanɛnɔ́ owá na ɓola lá wá masôma. Amen.